Жол апатынан кейін перзенті 5 жылға қамалған мүгедек жанның жан айқайын кім тыңдайды? Қайтыс болған адамға 5-5 миллионнан 10 миллион мойында бар қазір. Көлік аударылып зардап шеккен Айсұлу әділдік іздейді. Маңдайыма кеп аяғым тарсы тағалып, сөйтсем екке бөлініп қалған кожада салбырап тұр. Журналист Жазира Бегалы дау-дамайсыз шешуге бел буды. Керек дүниенің барлығы бұл қысының қолына тимей отыр. Неге? Реттейсіз ба? Әрине реттеймін. Мұны деген реттелмейтін нәрсе. Дау-дамайсыз. Жұма күні. КТК-да.